Governu liuhusi Ministériu Turizmu ofisialmente asina nota de entendimentu ho El Legendário atu loke morru ne'ebé durante ne'e hafahe espasu entre El Legendário ho Sentru Turizmu iha Lecidere, Dili. Ministru Turizmu Manuel Wong hateten, ho nota entendimentu ne'e, parte rua konkorda atu sobu morru ne'ebé fahe El Legendário ho Sentru Turizmu, hodi loke espasu entre edifísiu rua. Ministériu Turizmu ho Novu Turizmu, ne'ebé maka iha kedas sentru informasaun ida, iha kedas El Legendário nia sorin. Entaun, ita hakarak dehan katak fatin ne'ebé bele sai útil ba turista sira ne'ebé maka mai vizita karik iha sentru informasaun turístika ne'e. Ou, pelo contrário, sira bá han karik iha Legendário, bele iha asesu ba iha fatin hirak ne'e ho fasil. Atu hodi hetan informasaun, no mós atu bele asesu ba iha servisu iha liuliu iha restaurante, no mós iha otél ne'ebé maka iha kedas nia oin. Iha fatin hanesan, na'in ba Otél Legendário, Jorge Manuel Araújo Serrano afirma, nia parte prontu servisu hamutuk ho governu, hodi dezenvolve área turizmu iha Timor-Leste. Akordu kooperasaun entre Novu Turizmu ho Ministériu Turizmu, atu haree liu ba Sentru Informasaun Turizmu ne'ebé iha Tasibu, atu nune'e kooperasaun, loke fatin ida, fatin asesu husi Sentru Informasaun Turizmu mai Legendário, Legendário ba ne'ebá, atu ajuda mós promove, porque ha'u agradese Ministériu Turizmu, tanba sente katak viziñu fó konfiansa ona mai ha'u, ha'u mós buka tenta atu kolabora, atu servisu di'ak, atu hamutuk promove ita-nia turizmu Timor-Leste, ke ita hatene katak mós setór importante tebes atu dezenvolve ita-nia rain. Iha nota entendimentu ne'e, El Legendário prontu atu sobu nia morru, hodi fó espasu livre ba turista sira bele asesu ba edifísiu rua durante tinan 5. Aziña Lola, Juvial da Costa, GMN.